Et bonjour à tous, c'est Angel Délire et aujourd'hui je vous présente donc une vidéo avec plein de bruitages, vous allez voir, donc pour des fun montages, des podcasts, trucs comme ça. Donc voilà, ça commence tout de suite, j'espère que vous allez aimer parce que moi j'ai galéré quand je voulais faire des fun montages à trouver plein de bruitages. Et là enfin vous allez pouvoir avoir plein de bruitages en une seule vidéo, ça va être génial. Allez, à tout de suite. Coucou. Fatality. Headshot. Here we go. Et c'est pas fini. Maintenant, je vais pouvoir vous montrer des petits morceaux de vidéo ou des images qui sont un peu pas forcément des mèmes, mais des trucs assez utilisés pour les fun montage. Et c'est tout de suite.
Et voilà, c'est tout. On se retrouvera la prochaine fois dans d'autres vidéos. Et pour l'instant, je vous dis bye bye. Allez, ciao.